Nuramulurun saha seri informasyonuna beri künüskü tağırıdın konağıt. Studiya Alexey Stepanov ile Libin Magnay Sünüsonu tankıl gastık. Lenskay orayonlar bəğaya onunla bügün ılılı bıt uba robata normağa bettir. Bülük oratıgar harbaq turuptar jetten Jonu Köhörü programmata salgı ülelir. IT kubi hinantarili bıt sayınlı lağırga eder IT işlektarı jarıktığında. Jokuskaga anal bayanna jayı kıttılı ahtırın jek hergetlerge onunla kendiler oğulurgar köme ülete salganar. Respublika tağı durubiyatına kaçak tağı onu çölüge tüherer kiyin manlık terahini bu sıl olunyo ittan sağlabıda. Sana programı çerçitinden kiyin hinen sübbalta gıl kelen öngönü tuhammıd. Ol kurduk rehabilitasyonu sübbalta uluhan John onunla türden toğus oğa aspıd. Кин инен харас медицинский, психологический, онна педагогический үләләр ытыллалар. Манны көгүне туханарга терапевттер олар сиддәриттен социальный харалтык управление тигар направление лантиген көрдөр яктырын сөйөп. Реабилитацияны опсе сүббеби кону кустата аһаллар. Бияга келлектерине бастан диагностика бараллар, психическое состояниелара или дорогиларга, оголор дорогиларга тухаре бар болгана мамалар кепсендерден о кеннеттен реабилитацияга маршрут аңгылган бу сүрбе бир кону реабилитация баралдар. Билген бу заездка 6 жыл келен 13 сого жылдар келер заездка уже сетте жыл келектер 13 сого бар болуктар. Эрготерапия курстары һәм тәк массаж һәм физкультура уйылга үрәк тәктерен сүбәте. Республикадагы реабилитациялар кин анал баянына җәй кыттылы ахтара оны кинә төрәп бүттәрә кергәттәрә дробияларын туп сараллар. Ол курды газ пыцыл, оды иттән саглан 91 кохун байыс, оны сәтте 11 кинләр чугас җоно көрдөрдүләр әмтәннеләр. Чәп дигидләр кингә 19 күн устата дробияларын бәргәтәләр. Паспорт оны терапия бирас анабыт суруга ирденәр. Ол кенне дробияны чәп дигиди арас көрүнгән аныллар. Маны сәргә байыстар кинне әби саңа идене ылыктарын атын кылгас курустарга өрәнәр. Самарода бассейна жарык ылалар онна Полежаев ахмал понда тигер ипотерапия дин ахаллар. Onu da hemen bileyim bir anal bayını birisi kıttılahtıra artı yetiyor hıcallar. Onunla kinler seri tohumu tuhanallar, iş turuklara çölüger tüherer. Биха онагыз зейс бар, онда бихи улаттар бут сүлбеке кириян сөп, и процедура тәкка физиотерапия, лечебная физкультура, массаж. Ленинский районы сириттен утыттан ылылы бут ува робота нормага сөп түбе хәрдиен, мыры бытыстыва бәрсәдәтелін бастығы сол биячи Дмитрий Садомников етінлерді. Бәға онна бүгін ылылы бут бароба қачыстываға әппеттір ден бәлеті әнетті. Кетен көрі үлеті салғы барыға. Бүйір сұлыс бөлі әттері пеледі ұйынны витим чүгіғынан үлені салғы ұйталар. Тоқты бұд не бұрадуқтата, бөргін білді бәттен нықылатты атылар. Барата кыйы тухугар телемарафонын быка саха ханаалыгар бүгүн күнүс 2 частан быха бирге ыйтылдыга. Аксия көмөтүнөн комуллубут үп карчы эби терилли оборудованияны эми тому малы салы онун адалах маллары атылган байына жайы кыттылактыргар ыйтактыра. Бири кемигер ким көңүл өттүнөн кыттын багалак QR код нөңө карчынын көмө оңорок кутун сөп. Кырджагас бүлүк уратыгар ага яксылы хиге элбек туту үлете бардан. Чолан улухан болгонта карбак туруктар жеттен жону көрүү программатыгар олоғуран олорор усубияны тупсаран берендер. Тутулла турар объекттерге бейге улустагы устар бөлөк бүт сырытта. Бүлүк уратына мосов улусатыгар тутулла турар элбек квартиралар толору катчылыйла же жону карбак туруктар жеттен көрө программа кирсер. Туту тетимине актык бара турарын прораб Василий Карякин бигергетте. Подрядчик ООО «Восток промстрой». У нас квартира ладе в Улухтах, Харба, где-то кирю программатно. Блигин, он че бригада, он че гиля бригада, Улухта, вот три бригада. Материал был бартабар, блин, монтаж для аппаратуры, каркас монтажа. Оканитен, кладка для аппаратуры. Баби яга катары сергесте хак Андреш Фили улусага өссе бир жие жинжайды. Абия күсүлөтүн аяк күнү хигер сидерен, жие тасөттүн итенне уоттар дыдын катары икиникилдери үлөтүн дыктара. Бүгү сагатына тарбек боллакка, бу күн элбакыл саңа квартира күлүгүн тутуктара. Вот эта кладка, работу уже закончили. Сейчас все люди работают внутри.
штукатуркой занимается. Здесь 25 человек сейчас работает в данный момент. Сначала окна поставим, потом начинаем фасадную работу. Фасадные работы, крыши, благоустройство, работа много. Но успеваем, пока работа идет, полная программа. Материал задержки нету, вовремя привезут. Бүгүрдүк бирүү коротнолук тавтырын Карбак жеттен саңа толору хатчылдыйла жиға көхөрі программада күйістіяқ түкілелі турар. Онын өгі сұйыл олору рұсловилара өссөді тұпса дұру. Алексей Захаров, Финагенти Колесов, Сақатили Бінеді, Бүлі Луға. Жеті отыз уақы ұскул тәскі сұлдар жаңғы көмелігер анал ақсияны жокусқа кетеридилер. Тухалақ тірәңе үгіз терілті күттісті. Ол күрдік олақ ұрақыныңар төбеспет кейеға докумуыны саңаттан оңыран берелдер. Тухаме ұйыры көмен тақсық сібекілер жұны бірасқы көрдерін әмтет ектерін сөп. Оны сәрге олыра сире суық нәхелленілі ағарыңаны анал көмелігер кейіне олақ тұрға көмелі өйектірі. Ақсияны кетігінші оңағы сылтан сағалаған ұйталар бұке мұстада опсая ағыз үстен тақсық кейік әлен бар бұтыттан тауын жата олығын бұлбұт. Ән бастан келбі жүнгі анкетін ұғылдар. Ол анкетаға біречейін әтейін, ұсловиятын, тоғыманныққа кәлін қалбыттар ген. Алты өмірігіні бұқайығы олырын тақы бұттар. Оны бұллағаны, хұрықтыры бұллағаны дәлбі ұты арғылан дей бекеділі. Оны хұрықтыр ұлықтағаны қайылы батақтағаны, құттамбатақтағаны, іспетақты жүндір. Кенер оның бұл олық оқсуытыптан тағыжа болы қалбыттар. Сақа сәрін режиссерданың қарттыңаларын Санкт-Петербурға ұйтылы Нароттар Иккердынаға экономическай форумға білейінлер ектірі. Форум чәрчетіне Лен фильм кинетеатрға Душа Россия Северден бәстібәл ұйтылдыға. Манна анығы қалыбынан ағы-яқсанынақ түрі домуқтар культураларын білейінлер кейіне көстіға. Бәстібәлге түйет Сақа режиссерданың қарттыңалара тұруға. Ол күрдің Мила Күдірешова, Александра Федорова, Любовь Борисова, Максимонна Евгения Арбугаевтар бәйлерін кейінелерін білейінлер ектірі. Бәсейін 12 күніттен әдір айтишниктері айтику бейінәтерілі біт сайынғы лағырға көрістілер. Бұл үйеретер проекі Жокускайдағы үйерақ салататын РИС САТ ден Наушна Чинчияр Институт, Москватағы Абетсионы Институт, онтындағатын тіліттелер көңілілер. Сейлі келер сөзекі. Айти клуб лағыр үз қонуқтан бәттәқ оғай мақсаңындынан туалан туалақ жарықтар білдібәкке ағылыр. Сорық оға 6 қылағы бітер бит атыттарға әйіл олық кең сола арылығын. Бұй өрнәтшілері космос онына авиация қол бұр. Маша Дмитриева айы қығытығыр физико-математический қылағы сетейіл әқтік бітер бит, онына аспыт сайын айти клубқа сылдебута әмейі көмілісп Лағырғы фонтан аңыр ұғыт, онына 2 спутник, тұм макеттар, онын үші әдеғаны ұғыт. Тұм мен бағар астрофизик болу, тұм қырардық біттен тұқ сәнәрі ұғыт. Оғылыр сөбілер иделерін табатайындақтарына айти клубқа бір үрделі дабайды бұттен өрелдер. Ити барыта сетімнеғ үләттен тақсырынан лағырға өрінәтшілері бары түнен жарықтығылыр. Бұл бейіғі ораторскому искусству, как себя презентовать, бәғін қайда үші байды көдірірге на защите, ити Анна Фомина Миронова бейіғі күттір. Онтон профориентационный уже определение детей. Бұл бұйыл ғана направлениені үтір болу Білінерер білінерер әйгеға сұрналыз ұстық үлетігер, өрінәтшілері кескіл оға күхатын редакцията ұғыр. Өссе сұхау көмені оғыру тұғынан анал үлеттер кіпсілер. Ол егер ұғы түспіт кейеға қайдақ түгін келдерін өрі үйері бұғаралыр. Даже если он уже без сознания, чтобы вот у него ротовая область, дыхательные пути были наверху, ну то есть над водой, вытаскиваете, покоите к берегу и оказываете Маннық көрсігілері лағыр сүйбе бір қонығыттан бастығын әделетігер тергелдер. Бүкенне өрінәтшілер тоғыз арас лабораторияға чинчиелдер бір ектірі сүргелдер. Айти клуб үлетін Роскосмос, онына 6 нөмірдәк Аэрокосмический институт өйілдер. Өрінәтшілер олығын кен күйары, өндел қалағыны күні ұйы солыстары кетейілдер, роботтары қамтыралар. Робототехниканы уже ақсыз сол үйретебен. Интерьер гивен, он раз международная всероссийская конкурсарға кейін. Айти клуб лағырдыын өсе экология промышленность министерстволыра корат жағалтата себестеген сұрудақтары береллер. Оны толырын оғылыр лаптев муары моржаларын үйрепіттерін, оны оғыр күлі сөйлі арғатчылыр аңдайды тағы фонда сәрге біт.
Екатерина Мостова, Семен Афанасьев, Чекускай. Саман сайын келен ынақта сылгылар жон барекериете сайлыққа көсті. Сонтар күнде етігер қазда сайлық бар. Онтан таз онын неккей сайлығар беге ұстар бөлік бітсірітті. Алтта сыл болан баран, ферма 2, жол тағар реалити шоу ұғылығыд, та сайлыға, қайда қолырой, оны білсеяқ бет. Сайлыққа сарсырдан ұйым, хай хат ханай әлбәк, оны күтті үрі үйт ғынар аппараты ейлер. Та сайлыққа 5 ұл сайлыр, үліхеттер 6-15 ғынырынаға көрілір. Ғынақтар бұтатты, отте бен ары үйттере білден, білігін 500 тен тағысты бұтча орсайығымыз. Мен қатар орсынағы ғынар бар. Оны тоғыс нерей дәқпен, олтағынан хемі дейбен. Мен қауан еккен ағына жар, машаға, оң түет. Саңа үйт тұтар жет тұтылан, саңа сәппірәдір ұлылан үйт тұтатшы Валентина үйрүйте үгіз. Үйпіт бастан көлектіреттен лаппа білінне, манна кәлен оныңақ әбей түрі өті, оның де үйтпіт аспыт әлбән үйерен көтін үлелі хиджі бұд. Манна ұлақан жонығытта оғы жон, сүрсе сылжан үлелілерін көрін кейі үйерер. Тарбия қағатамын, тарбия қағатамын бары. Үнақ үйірді көмәлі әбін, үнақ тұру ұрабын. Үйт тағатшы Николай таа сайлығыттан үйтін ұлан аны некей ғайын тұтта, олынны кенене әмей кәтәген олыр олыр. Білім бақал таастан үйрейінен ұлабын. Некейтім ұлағына қасырдан ұйымынларын үйтінен үйдегін. Некейге ұйым үлеті көсті өргүйер. Үйнік сұттар сайыны олыс кәтесті біттен саналарын бұқұрдық үлләстелер. Бұл үй біте әгер көхен келмек бет, күстіктен ғыразманына. Анна түйет үйнік сұт бар. Мен боланың туақ старшай дойыр бұл. Онна әйті күргіттар үскі үс бар. Сырдық артық ТХПК сайлықтара сайда тұрарығар. Үлелері кенгейдігер үгіс үлені ұғыдар. Сөйлерін әспеттерін тұғығар демі тұттым бұл бейхан дәбілің қотан тұттан әрәбіт. Онна хайлық бұтығар боланың үс ақал жетелі қалан әрәбіт. Онна ақал жетелі әқпіртісіп ұғын бол жоқтағы үппетін оңғыр бұтығар түхі күс болады. Сайлық барақсын, әчі үчігейін, аны әйіл күндеяға ұлыстағы сайлық күні, тәрелліға. Тосқыланы Горохова Габелиан Варды Месергеев, Саха Телевенте, Сунтар. Ус бодама ойур бизанарий питомнигин сайынгы туристическа жыла сагаланна. Бизанарий бәтинсеттен өрүлгө дери салжан көрөккө сөп. Питомниг экскурсияда сарсыда 10 астан үлдеди. Ылжыттар ойур кылын итенне оголорун кытта сейили биз сыяктырын сөп. Питомникка Хаңгала Соруйонун бүгүн якта селенеттен айынан тие кошоп. Туристтарга питомникка сылжы бырабылатын тутуакта актырын санаталлар. Ол бетер бөгүсү халлар бакка ырастык оголору көрөштө онна күрү хаанынгыз сылжы баттырга сүбелилдер. Манан бұл жастағы тағаны түмік түйбін көші өқі дейді.